قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Leo kapvatsi za bomu, wakati ikao ngasi harumwa mswiba, mswiba ikao ngamdjo kantsi ntsatsawe mbapvi, ihele hatru si wa Komori. Rirentsi o hypocrite. Rirentsi ze ndrabo. Sikosa. Rihentsi ze ndrabo ba ngarambulanao sontsi pia si wa Komori. Sha eza mwando, alhamdulillah, Mnyezi Mungu nadjaanliye owananyasi wakena muo, hau ike ngapvo walio na muo, insha Allah. Heze baraka za Mungu na mtrume, ho utukufu wa Mnyezi Mungu, haukaya ye Jabbar, Mnyezi Mungu Jabbar, Jalla Jalal, weye nde Jabbar, weye nde utsona zimshindao, weye nde mwandza miracle, weye nde mdjizi. Ye crash yahe avion ikao yende na ucrash harumwa ye bahari ya Mwali. Pvanu makariboshi ngwafikiri ukaya pvanu mimi ngamdjo kauzia urongoa waka ngwa signaleo. Impossible, je peux pas arrêter de parler. Même si vous continuez à signaler, seconde par seconde. Hauka ngaridjoka la plupart yaho wanadamu wendji waomba dua juzi. Na mdzadze Tsola yaomba dua hama nda inu, yaelewa ukaya mwanadamu yo udjwa hufa, pvwatsina kapashiya vedette. Mwanadamu yo udjwa ukantsi hafu, mwanadamu yo udjwa ubala garini hafu, mwanadamu yo udjwa ngondo ndziani hafu, mwanadamu yo udjwa ufa ha avion. Sha hufa tsi mpaka baharini basi. Alhamdulillah, Mnyezi Mungu narinike taufiki. Hauka ngasina twama ukaya Mnyezi Mungu Jabbar yariumba, yeye nde mwenyi wokowa. Ça se pourrait owananyasi itsi watsife hata mdzima, ike wavuke. Hauka Mtrume Yunus, wakati yalwa ne mfi, Mnyezi Mungu amvukisha. Sha ndo hamba alhamdulillah, roho nkuu yaho wa Komori wontsi pia, roho nkuu ya haina Mkomori, uresente, urambuo, udjuo efasiri ya mswiba. Sha ngamdjo dja ndrongowe mbapvi nonese ukaya si wa Komori owendji si ma hypocrite. Désolé. Ngamdjo djeleza pourquoi. Haukaya ngari amini uka kapvatsi Mkomori yatsutabiha, kapvatsi Mkomori yatsusouffre, sha ngamina mbalawama ntiti hosoni mwa ye gouvernement Komori. Ilawama ntiti nilo nayo hauka ngarambulanao. Ritsambe ndrabo. Si utabiha owakati ula uwo. Ridi ridiwaza à la seconde. Hauka ze roho zahatru zirendeha roho za shuma. Ze roho zahatru ho ujimlifu wa Komori, mndru ufiwa, wakati wafiwa wo hondo msihirini ngoswali, huliya Mnyezi Mungu, ye ndraru ipviri, yeke ndraru isa ipviri, hani mndru hadiwaza uka pvala mwanadamu hufa. Inu avion ya raru idanguhao harumwa entsi ya Komori. Haukaya baike waili hau wararu wa Komori si tsi wendji. Si mbapvi ntiti. Eka rifu waili hau wararu yapvo rifu, ripvunguza wendji. Ngendji rambe 12 personnes avec deux pilotes. Sha karidjahisa twamaya, insha Allah, Mnyezi Mngu ngudjo wapvenuwa, heze baraka za Mngu na mtrume, haukaya ye mhuu Mnyezi Mngu ndo ufanyo izo ikao ndo yaono maswilaha. Sha Wakomori watukufu, haini mwanadamu ulo na hikima. C'est vrai, o usiku wa djana raisi wahe daula kadjarantsi Macky Sall yenda Mwali. Sha narambilane ze kweli. Emba pviyo ngamumlaumu, sha narambilane ze kweli. Ye maraisi yontsi piya ya Komori, kapvatsi yadjo udjiliwa ni mdjeni, ba ikerifu wanadamu shihwi, wallahi, hadjo henda ya kele rangu, ngarambulanao. Karidjaheya na cœur. Karidjaheya na cœur. Karidjaheya na imani. Leo mndru natsiwone, ba linu bumu, linu bumbwa lahatru si Wakomori. Si ukoza wakati pvwadjiri ndrongoo pvo pvira même un quart d'heure si udiwaza. Kapvatsi raisi, harumwa maraisi wa Komori, yadjo udjiliwa ni mdjeni président hama nda yadja harumwa entsi. Wadjiri kafa, yabe ngondo ya suivre le kafa. Yapvo ngamrombo uka ndjamba Azali harende ndro, sha ndo ndele bumbwa la shihatru, risambilane ndrabo. Risambilane ndrabo. Unu mswiba hatru sontsi piya. Sha izo Azali yafanya yabaki, ndaye na Macky Sall, izo Sambi hadjoka hazifanya. Izo zo tsi ndjema. Izo zo tsi ndjema. Izo Ikililu hadjoka hazifanya. Izo zo tsi ndjema. Sha ngarambulanao. Tsidjirambilana ndrabo wandru hukana baraka. Ritsambilane ndrabo wandru hukana baraka, watukufu wa Komori. Wajamalifu wa Komori. Hauka le bumbwa lahatru lobi, lodjindrwa djina. Zibakisha ridjuse mandza rombe Mnyezi Mngu yarokowe. Heni mwanadamu yakane hikima ya ukaya mwanadamu yo udjuwa halawa duniani pvwatsina ulaha. Yo udjuwa urantsi dunia inu, wananyasi ka wapashe avion ya djana, kwadjadjuwa ukaya ngwadjo kohenda wadanguhe. Izo wendji wahanyu mdiwaze dunia inu. Mrenge ngarudezanao. Ngaripulanao sheo. Hayini mndru ngutsuwe mwananyaye nguo. Wananyasi wa djana, wala kwadjaka wawade. Wala kwadjaka wawade. Wala kwadjalalo malahoni hawo. Wadjuha, waka en bonne santé, watsindzi billet, waprépare ze valise zahawo, wende Mwali. Mnyezi Mngu hawatamani. Ye accident idjiri sha Mngu udjo djaaliya ka ngwaona muo. Eyo tsi fikira yahatru si rabaki, rabidi rapense, raelewa, ya uka mwanadamu tsi mpaka yake mwade nge yahundrwa ni baya. Mwanadamu tsi mpaka yake mwade nge yafe. Esi tsi wanadamu wa urenga leçon. Si tsi wanadamu wa uréveiller. Si tsi wanadamu wa urambuwa ze kweli. Karidjadja wakati wa uka konyo ndzima. Karidjadja wakati wa uka ma solidaire. Radori ya Mnyezi Mngu. Hauka wede kun fayakun. Nami ngamina twamaya ukaya Mnyezi Mngu ngudjo djo fanya miracle yahe wananyasi wavuke. Sha ngarambulanao midji yahatru piya. Wandru ngwadjo uheya wa insulte wambe tsi djau. She midji yahatru piya ngarambulanao. Ye shihatru ne heli yahatru. Wandru hukana baraka. Pvo udjuwa ufa mndru ho mdjini. Shababi. Nyi kampvuwa ze shuhuli. Pvo udjwa udjiri makafa ho midjini. Yansi. Le kafa la lidjiri la djana. Azali Assoumani hako Beit Salam ndaye na Macky Sall. Waka opale ndawo na Macky Sall. Na midji waka ulolana, waka harumwa shuhula usiku wa leo pvo tlasi ya Latwif. Mimi, tsina ufanya hama ndanyi, nambe Azali yarentsi Macky Sall. Iyo impossible. Risambilane ndrabo. Be maraisi yontsi piya ya Komori. Heni yadjoka nge raisi. Rihundrwa baike kafa. E raisi hamdjiliya wallahi hadjo baki ndaye naye. Iyo ngarambulana. Ritsidje rambilana ndrabo. Narikoze, pvo rakoza, rilo harumwa mswiba, ba harumwa unafiki yaho wa Komori, o usiku wa djana pvwakaza shuhuli hunu Marseille, shuhuli ikao zikaziwa madati, shuhuli ikao wanadamu wontsi piya wa fixe, wendji waho wanadamu wanafiki wa Komori, waheya harumwa ze commentaire, ye pvanu ngamfanyo ze nyikumbi, na pvo ngapvo wananyasi wadangu hahundrwa ni ajali, ngasi harumwa mswiba, c'est vrai. Sha mwanadamu ndo Mkomori si wandru ikao ze roho zahatru zifu. Yadjo ukaza shuhuli, le dati lidje. Pvwadjiri accident harumwa entsi, yambwa ze shuhuli zizila. Kamkarabila ka wanadamu wambilana kweli. Ba urisa mwanadamu mnafiki. Urisa mwanadamu utsona hikma. Urisa mwanadamu yandzo yambiye wandru ndrabo. Ridjuwa ka ngwirambiyo ndrabo sha narisodaza. Ukaya mheye harumwa ze direct za harumwa ze nyikumbi zilo hunu Farantsa mdjwamba ukaya pvanu ngamzinao nyikumbi na wandru wahundrwa ni ajali. Kamrantsi mtsambe ndrabo. Ba hata nyinyi mwa commentaire. Nyi udjuwa ufuwa ne ze famille zahanyu aswili, mwamba karitsupvuwa. Wo hasa hafu, subhanallah. Mnyezi Mungu narehemu ze famille zahatru, kaudjuwa sawa waswili ya waumba. Ndiye sa ya waswili ya waumba. Hauka harumwa ze ndrabo zahatru si wa Komori, ndo ukaya e ajali yarihundro usiku wa djana Komori, sha ngohundro wanadamu, ngwambo ukaya nganyi ho Marseille ngamzinao nyikumbi, kamrantso unafiki. Ba rihundrwa ni ajali. She ajali yarihundra Komori yapvo walo Marseille ngwadjo upvuwa ze nyikumbi. Kwana ufurahi. Ha ajali yadja surprise. Hauka nyinyi mfanye ze commentaire, wallahi, narambilane ze kweli ba pvanu Mnyezi Mungu ndo udjuwe zilo harumwa ze nafsi mwo zahatru. Mnyezi Mungu ndo udjuwe zilo harumwa ze fikira zahatru. Ye zilo harumwa, e zilo ho rohoni hangu kutsuzidjuwa. Ye uzidjuwa Mungu Jabbar. Nyinyi mdjo pvuwa, mdjo kana shuhuli, mke hunu Marseille. Wadanguha, wadjiri ajali yaho wa Komori. Mdjo pvuwa ze shuhuli. Kamkaradhi ba Mkomori handza mapesa hana tsidji hindru. Mtsidje rende na cinéma. Ratsaha istighfara na tauba, ndrongoo dja zinu zitsidjiri. Mnyezi Mungu yariprotège. Basi wandru wa misafara. Ye mwandza roho mbi yakana roho ndjema. Ye uko urongowa naye yaelewe ya ukaya o wananyasi wahundrwa ne ajali ila, wala kwadjaka wawade. Wala wafanya msafara wa hawani. Wende wahundrwa ni zila. Nasi rilo manga sufanya misafara. Karuombe dua Mnyezi Mungu. Raziya zembi. Raziya ze roho mbovu. Ba hayini zidjiriyo yentsi ye utsona hikima na ankili, uwo ngudjo la hasara. Idja wakati wa womba dua. Izo hayini mwanadamu ngudjo djirenda uka katsuelewa. Narombe ze dua bo watukufu. Wala kwadjaka wawade. Wala wafanya msafara wa hawani. Riamini uka sontsi pia rilo hunu Farantsa. O usiku wa djana pvwaka nyikumbi shihu. Yapvo ze nyikumbi zizilwa. Nyinyi, à vrai dire, mhatsi ka kweli. Mkomori wandzo mapesa. Mkomori yahatsi yewo, yani, ile date lahe shuhuli yahe. O usiku ngodjo hudja rihundrwa ni ajali. Kweli mbeze commentaire ukaya, ngamzinao nyikumbi, nda rihundrwa ni ajali uka, kweli wazina ukumbi kwana uzina. Ze famille zahatru zo udjwa uhundrwa ni makafa, ho malahoni hatru, ne midji yahatru, na nyi ufanya ze shuhuli. Nyi ufanya izo ikao nyi ufanya, ritsambilane ndrabo. Kapvatsi ndrongoo ndziro hama mndru mnafiki. Mndru natsi yentsa fanya commentaire, nganyi ho Marseille ngamtsongo uzina na pvo rihundrwa ni kafa ya Latwif. Wewe wafanya commentaire, wallah. Yeka huka ukaza shuhuli. Lo, uamini kanu mapesa ndadjo kaundjia. Kudjadjo penser, meke mdjomba ho hafu, udjo hamba narifanye shuhuli. Ngarambulanao. Ba ike mdjomba mo dahoni hafu, pvo djioni na 18 heures ndo ukumbi, udjo hamba narifanye ukumbi. Ngarambulanao. Ngamlaumu ye raisi wahe daula. Nana ye gouvernement. Sha ngamdjo ukaya ze daula za Komori, kapvatsi raisi yadjo udjiliwa ni raisi hama ndaye, pvwadjiri problème ya kafa hama nde la djana, iho Komori, ndjaba nde maraisi wandru wadjina. Ngedjo mkinishe maraisi wandru wadjina, waheza tsi zindru wadjina. Waonese ye condoléances. No mswiba wadjili yentsi. Sha eka nde maraisi wa Komori ritsambilane ndrabo. Wontsi pia wadjo recevoir maraisi, e maraisi wala ukaya ngwaona besoin za faida zahao. Leo ritsambilane ndrabo. Ye maraisi wa Komori. Rangu Taki. Rangu Azali. Rangu Sambi. Rangu Ikililu. Wallahi na Mnyezi Mngu na wanu wadjao. Raili si wafwarizi. Ya zatru umezi. Haini kafa ladjo lidjili yentsi, wallahi lidjo recevoir mdjeni yende zanyi wakati udjo représenter mswiba. Ritsambilane ndrabo. Narambilane ze kweli mrentsi o uguguru, baba nyi wanadamu wendji, nyi kamwandza mwone logique. Iyo ndo ukweli. Haukaya rifu ze muo, ze muo zahatru zifu. Macky Sall hadja Komori. Azali yamlawe yende Mwali. Ngamdjo ka yo impossible kapvatsi raisi adjo uzifanya. Izo parmi no udziro wa kelentsi zentsi ya Komori. Apvasa wanadamu wo uhantsi hata rihundrwa ni kafa, wado hamba ukaya pvanu ye météo djao, pvanu ikabidi mcontrôler météo djao. Ho Kartala, rahana djakana dja Komori, wakati le dzaha lado bouger, wahantsi wa ze mashini zahe le, za ucontrôler le dzaha, wadjuha wandru wendo wahibi mapanneaux solaires. Ya ko Kartala wa Komori mara yondo wayahibi wende zao. Ya Latwifu. Wa Komori, kariombo Mnyezi Mungu. Karika wanadamu wa ukapvo Mungu dju. Wala kwadja pashia vedette. Wala kwadja pashia kwasa kwasa. Dje hanywa ya sumu. Ya mdzadze tsuo yakawomba dua mbi, subhanallah. Karife pia mo barini. Ya Latwifu. Wa Komori. Maiti kairenge mdru uka ngawe mwade ngawe irewi. Mwanadamu ye kafu ukaya hasazi ngamanyi hakatsushinda udjuha nge mdru mdru hazi. Yeka wala wakaudjuwa kwadjadjo dunge avion ila. Eka ye wahe Emenia wakaudjuwa kwadjadjo dunge avion. Idja wakati ya uréveil. Basi ugarde mswiba wakati kao ndrongoo ndo zadjiri. Sha pvo pvira yo isemeni pvala bahi wandru tsodiwaza. Ya Latwifu. Naridjuse mandza. Mnyezi Mungu arisamihi. Dja zinu zitsidjiri. Ba karitsina marais, hau rais, ikao ngena mba capacité ya ushinda yasaidie e maraya ikao ndo wadjo utrwa ubaharini. Hau avion ikao ngedjo hundrwa ni problème. Hau meli ikao ngedjo hundrwa ni problème. Karitsina, rangu wo yuliyo, rangu wakaya, kapvatsi raisi yalo na mba za mishindzi za ushinda zi évacuer maraya wa Komori. Wenge pvanu, eza djiri djana, kapvadjashinda wadépêchewa. Même polisi ya baharini, le jeshi la baharini, nul. Même des pompiers, nul. Hauka, c'est pas que lui. Nde maraisi pia wa Komori. Ya Latwif, idja wakati wa Komori, ridjuwa ka ngasina wandru wadjo urema bora, ngasina wandru wadjo udjiviwa, ngasina wandru wadjo uka content, hauka ngamrombo ukaya ze roho zo tsi sawa. Je suis un peu en colère. Mwono mdzadze tsuwo, haheya hakaude ya juzi, ngamdjoka wenge content. Wo wadanguha avion ya wana wa Komori. Yapvo nge fier. Nadjuhe yafanye direct. Ya wadjiferesheyane. Nadjuhe yafanye direct. Ya zine bora. Nadjuhe yafanye direct. Yaferesheye wandru ndaye. Walo harumwa ye yamba ye Maore. Sha ngamdjoka udjimlifu waho wa Maore. Kwatsi content kwadjadjiviwa ne le kafa la rihundra. Sha ye mdzadze ola ne groupe yahe wadjiviwa. Nadjuhe usiku wa leo, ngamrudi nimwambiye. Djuhe usiku wa leo ureme bora. Parce que wa Komori wahundrwa ni kafa, udjiviwa ndo hukana baraka. Djuha udjiviwa, wambe zindri zo nakahandza, wa Komori mtsondo fo baharini. Djuha udjiviwa. Sha Mnyezi Mungu ngudjo hurengeze roho, insha Allah. Ngodjo djuwa ude iheni heli udjuka udeya. Sha, ngari amini ko hudjimlifu waho wa Komori wadzima no wananyasi wa Maore. Windji, wa usiku wa djana ziwatabisha, ziwadéranger. Iza hundra Komori. Sha ngamdjuwa uka nusu ye groupe yahe mdzadze ula ngwao content. Uka zinu haziwambo juzi. Hazamba juzi. Ka ngamdjofa mo baharini. Ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema, ya Latwif. Wanadamu maisilamu, Mnyezi Mungu nahokowe ye ntsi ya Komori. Mnyezi Mungu naridjaanlie madhwamana wa irumbi. Mnyezi Mungu narinike madhwamana wa roho ndjema na roho nkuu. Haukaya kapvatsi raisi yahadja harumwa wapvira sauf Ali Swalihi, yakana mahaba ne ntsi. She maraisi wadunga pvo pia kwadjarifanya hata mbarongo harumwa ye ntsi. Idja Mnyezi Mungu haripvesheya Imamu Azali, kapvatsi zikiriyo. Nasi ridjuwa ko wandzo wamtowe wanu wandru wa règlement du compte. Ngwandzo wende walipviye. Mnyezi Mungu ripvesheye wandru wadjo ukana imani. Uripvuwe ne mabaya bo Mnyezi Mungu. Ndrongoo hama nda zinu zitsidjiri tsena. Uridjaanlie ya ukaya kapvatsi avion ni vedette idjo ko paro djwangamiza owana wa Komori, insha Allah. Rirentsi ne unafiki ne ze ndrabo, ne ze commentaires fantômes, ba ngarambulanao. Ngarambulanao, s'il vous plaît. Ze kweli kamna udjiwa nizo. Omidjini hatru pvo udjuwa ufa wandru mashuhuli yo hwendeleya, nyi kamkonte. Leo Komori ye dimanche ya leo ngapvo shuhuli la dahoni, na djana rihundrwa ni ajali. Djana Marseille pvwaka nyikumbi mdjuha mwadiso insulte, pva Marseille nganya harumwa nyikumbi. Ngamdjuwao ya ukaya kapvatsi mndru yadjo kaza le date la hukumbi yahe hunu Farantsa. Wadjiri kafa Komori ba hata usiku wahe emenya. Izo zo tsi ndjema. Izo zo tsi ndjema. Ibidi rike harumwa mswiba. Sha ngaridjuwa ya ukaya wandru na warentsi. Be malaho yahatru wandru udjuwa ufiwa ni wadjomba, na nyi mkaza mashuhuli nyi kamuyapvuwa. Iyo nde fasiri ya wanadamu ikao wafa ze roho. Iyo nde fasiri ya wanadamu ikao watsona roho. Heni djo ka ufanyishiha bo watukufu wa djamalifu wa Komori. Narilie Mnyezi Mungu. Narike wakati wa uomba Mnyezi Mungu. Rirentsi ze ndrongoo mbi. Rirentsi makalima mayi. Rirentsi hodezana. Ba ngamonao ya ukaya Mnyezi Mungu yo udjuwa afanya zo ikao ndo yandzao ha ukaya haini izo yafanya ndo sharia. Mnyezi Mungu kado djitswa izo ikao ndo yafanya. Kapvatsi mba ndrongoo ikao idjo ka utushe Jalla Jalal, idjo ka umkwense. Rien. Idja wakati wa nkonyo ndzima. Idja wakati wa udjuse mandza. Dja zila zitsidje. Hama nda zila zitsifanyishihe. Rirentsi ze polémique, ndrongoo hama nda zinu za siasa, ba ngarambulanao, mwono ezi zindji, rihundrwa ni makafa, wo kwado kana hadja nasi, Azali tso ikatsi na hadja nasi. C'est pas que lui seul. Wanadamu wo kwado kana hadja nasi. Ndo womba Mnyezi Mungu arere wafaume wa mahaba, wa nyandzo. S'il vous plaît, lo kamna udja mwambe ndoyi ndoyi. Upande wa hypocrite ndo ukaya djana Comores News. Tsika harumwa ukumbi, tsika ufilme. Wandru wandisa nde ya twila mwa hypocrite. Ngawe yapvo, ngo filme ukumbi, na pvo nundrwa ni kafa. Ngasi Farantsa. Owenye shuhuli kwana uziya. Na pvo wakati. Ye wenye shuhuli kwana uziya. Na wo wakaza date. Wadja wadjiri kafa. Yapvo heni enda harumwa ukumbi djana, wena roho mbi. C'est ça. Subhanallah. Yena roho mbi. Ngamdjiduwaza, ngamdjiduwaza uswa Komori. Ukasungwa ni makafa harumwa ze famiyi zahatru. Mdru udjo ufwa ni mdjomba. Narendelee ne mashuhuli ba wasa hende. Ya Latwifu. Mnyezi Mungu napvenuwe owananyasi. Insha Allah. Namuo. O muhimu, Mnyezi Mungu aripvenulieo. Watukufu. Tsikandza nesheleze mna hindru mtiti. Si uhundrwa ni kafa ngeresheleya Mungu. Naripanse. Ridjuwe. Rifikiri. Ya uka mwanadamu shinu tsi hindru. Mwanadamu holaha eka ndo hamba bo ngamwendo zangu. Mwanadamu yo hufa eka ndo lahe famiyi ka leo ngamwendo zangu. Mwanadamu eka ndo lahe famiyi ukaya maudu nde Azraïlu yadjo kaunirenga. Sontsi piya Azraïlu. Le porte est ouvert pour lui. O wakati heure idjo hudja neze seconde ngudjo renga. Idja wakati wa uria Mnyezi Mungu ya Latwifu. Idja wakati wa uka konyo ndzima ya Latwifu. Idja wakati wa ubushiriya heri. Rirentsi makalima mayi. Sisi nde wamanga, si nde ndrongo upashiya avion haina wakati. Nari éviter makalima mayi. Narike wanadamu womba dua. Kapvatsi avion iko ushinda idjo kaya, pvanu tsidjuha, pvanu sha ngamwendo na. Haini avion ilo aéroport idjuhao. Ila ngiyo na ma mécanicien. Ngwaitundao. Yidjuha. Nge wakati yo. Wamba wadja wadjiri kafa. Na watsidjiri kafa tsena heze baraka za Mungu na mtrume. Mnyezi Mungu nadjaanliye. Ya protéger ntsi ya Komori. Ya protéger ne shisiwa sha Maore. Mnyezi Mungu yaripvuwe na makafa mayi, insha Allah. Mnyezi Mungu yaridjaanliye baraka na unono harumwa ye masiwa yo mane. Heze baraka za Mungu na mtrume. Ritsike wanadamu wa urenge dunia inu irihadaya. Ye dunia inu itsirizingamani. Ye dunia inu tsiriramenelwa. Narike wanadamu wa ufikiriana. Mwanadamu ngawo haho. Hukantsi pense ya ukaya ngedjo mkinishiha. Ye mauti ihudjiliye pvala. Mwanadamu ngawo haho. Pense ya ukaya ngawo ndo ndziani maiti ngedjo hudjiliya. Ngeridjirambe si wamanga riko upashiya. Naruombe ndjema bo watukufu. Pvwatsike djo udjiri tsena ba karitsina wandru walio na roho harumwa entsi. Karitsina wanadamu walio na roho harumwa entsi. Ni ndo wapvira, ni ndo wanu walio. Ni ndo wandzo wadje. O wandzo wadje ngwadjo critiquer Azali. Na pvala pvwaka maraisi pvala, ils sont pareils. Kwatsina imani piya. Mnyezi Mungu naripveshe wandru wandza mahaba ne ntsi ya Komori. She wandru wadjo ufikira entsi ya Komori. Gouvernement itsona. Jeshi la baharini. Gouvernement itsona matière de évacuation. Gouvernement itsona mna hélicoptère wa utsodjuha. Iyo tsi bizarre. Bari wono Mayotte wanyanyaswa amba ngwao wa Farantsa. Iyo tsi bizarre. Hauka ruwono wananyasi wa Maore. Ikao ngasina mwananyasi comédien qui nous a aimés tous. Il était pas raciste. Haka handzo wanadamu wontsi pia. Habala moto wa baharini. Hadanguha, wandru kwadjamwona heya. Ye hélico idja zungula hata iho mumparisa. Wao ndo walona, wamba ngwaona hélico. Ngedjo mkinisha zontsi pia izo zikaye. Mnyezi Mungu kahamba kamnaone mwanadamu, kamnaumwona. Sha, nazitsokaya. Nazitsokaya harumwa entsi. Sha kapvatsi raisi ari hentsi zamba hélico mbi. Kapvatsi mba raisi ari hentsi za bateau spécial ya u évacuer mwana mkomori ika meli izama. Hau yeka wangamia. Rien. Ya Latwif. Idja wakati wa nkonyo ndzima. Idja wakati wa womba dua. Idja wakati wa udjuse mandza. Rirentsi makalima mayi. Ye mfa leo tsi nde mfa maudu. Eya hafa kweli wo hafu. Sha kena uziya wandru watsi bushiriane. Kena uziya wandru watseshelezizane. C'est normal. Nareshelezizane ze ndjema. Na ze mbi. Sha ritsike wandru wa ndrabo, ba ngarambulanao. Kapvatsi mndru adjwamba mimi, he makati ya Sambi, le kafa ladjiri. Muhishimiwa Sambi, Mnyezi Mungu namvukishe mahala nikao ndo yaliyo. Waka bahari ya Shindini, wanadamu wendji wafu. Il était là. Il y avait pas de bateau pour évacuer les gens. Wendji wafu. Ye maraisi wontsi pia, ndrongoo hama ndizo ziridjiriya. Ye woyi Azali, ye woyi Azali yaka raisi wa mwando. Haditso yalo raisi tsena. Ye tsi mwenyi upanse ya ukaya si Wakomori karitsina meli nkuu spécial ya uri déplacer. C'est rare. Wana meli wao sha hwenda Mwali. Si urenga wana vedette. Yenyi tsi wandru upanse ya utsaha vedette spécial za usauver ulanga. Iyo nde mana namba ukaya haini raisi yadjo uka nge Komori, yadjo udjiliwa ni mdjeni. Haini kafa lidjo hudja baada rifuze muo, kwala ufikiri maraiya, ngwadjo ufikiri mapvosho yahao, wakele ntsi ze raisi ya wadjili ya rangu, yadjo hende zahe ngwadjo présenter mswiba. Ngaridjuwao pia, tsi ndo iwaeshe. Hauka si wanadamu ikao si uhandza umeze. Nasi ngasina shahatru radjo shinda ridjimilikishe. Ngasina ledima. Ngasina ye bahari iyo. Kwatsutsaha zana za ulela entsi. She zahao nde mapvosho yahao. Mnyezi Mungu narinike taufiki. Yaripveshe wanadamu wandza imani. Hauka pvapviri maraisi mendji, kwadjarifikiri bahari yahatru. Kwadjarifikiri aérien yahatru. Kwatsurifikiriya. Sha leo ridjalungwa ne makafa, le kafa la. Wendji wahatru ngarondo wafuma tsoma pvanu karitsuna mbulana. Ya ukaya Mkomori yo wesheleya wakati ula wo hadiwa za maudu. Na ridjuhe rifanye namna djazini zo djiri rihundre solution. Pvo Mnyezi Mungu yadjo udjaaliya zitsiparo djiri insha. Pvo Mnyezi Mungu yadjo udjaaliya zitsiparo djiri insha Allah. Sha, wao nlona besoin ndawa, ndasi wa manga. Rifanye misafara ya hawani, si uwaswili, ridjuwa ukaya avion ndzima ndiyo Mnyezi Mungu yaitamani. Ngarombo Mnyezi Mungu pvatsiparo djiri kafa la saya tsena. Sha, pvo djiri ndrongoo wandru djuwa upanse ze passé. Wandru djuwa ufikiri zapvira. Wandru watsaha solution. Al-Imamu Azali, ngudiwazo ukaya yeye yo udunga misafara ya hawani. Katsudjuwa ukaya Mnyezi Mungu udjuwa ufanye zahe. Sisi maranya ridiwaza kasi udunga avion, Mnyezi Mungu udjuwa ufanye zahe. Yesi ufanya baanda zila zidjiri djana. Lwandru ka konyo ndzima. Ridomba ze dua. Riziye ze hanywa za sumu. Mrentsi, ba tsiwone mhu wangu, Zuki wangu Razida. Hari ye mndru wa opposition harumwa ni Mamadu. Il était là. Il y avait tout de mal qui se passait dans notre pays. Eza changé hindri, s'il vous plaît ? Rien. Ende heli nu jusqu'à quand ? Ya Latwif. Wakomori, Mnyezi Mngu navukishe ntsi yahatru, insha Allah. Mnyezi Mngu narinike maimamu ikao ngudjo ngwadjo na wapviri wendji na wendji, kamna urambia baanda wenge mwike wadjana haka mwema. Wontsi pia mdjihupviwa mapvoshoni. Rohundrwa ni kafa. Ikao kalitsi djangu. Sha ngarambulanao midji yahanyu ngiyo harumwa mashuhuli. Ye midji yahanyu ngiyo harumwa mashuhuli. Pia, djana pvwaka ze twarabu iho Komori. Ndiho Komori rangu pvwadjiri le kafa. Mdja mdji harumwa ze réseaux ngamdeyao walo Marseille bahari ngwao harumwa nyikumbi. Ya wandru ikao wakaza madati. Hotsaha la salle ngofanye kelini utsahe salle. Uhundre dati. Udjo fanye shuhuli ya. Ngofanyo djao. Tu souffres pour avoir usiku udjo fanye ukumbi. Le kafa lo lidjiri djana. Nganyi ho Komori hau nusu yahanyu. Ngamfanyo hypocrite na commentaire za ude walo Marseille. Bahari ngwao harumwa nyikumbi. Ba pvwadjiri kafa. Ngamdjo ya ukaya kapvatsi wadjo paro djo pvuwa. Ani lo kafa la kusha kapvatsi wadjo paro djo pvuwa. Na nyi ngamdjo kazila harama, ngamzidjuwao. Na nyi wendji wahanyu midji yahanyu iho Komori. Mfanya ze shuhuli, mdjuha na shuhuli pvanu ntsi. Imani ngiyo daho. Imani ngiyo daho. Hakafa na ridjiliya. Rakabidi rika harumwa mswiba. Rombe Mnyezi Mngu litsidjiri tsena. Mbaki harumwa malaho yahanyu ne midji yahanyu. Halafu nganyi djuma commentaire na udeya wandru. Na pvo ngadjo kaya. Nyi udjuwa ufiwa harumwa ze famille mfanya ze shuhuli ya Latwif. Emana izo zidjilo ndapvo lo wanadamu wa ndrabo, ritswambilana kweli. Emana izo zidjilo ndapvo lo wanadamu wanafiki. Rakantsi ha ndrabo. Emana izo zidjilo ndapvo ratsudji hantsu kaya si udjuwa udunga ye droit. Sha su handze ya pvereha. Yaani ya pvereha unafiki. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Yaripvuwe ne makafa madziro. Yadjaanlie ukaya izadjiri kazina udjiri tsena, insha Allah. Yarahatse ze niya zahatru silo hunu Farantsa. Haswa haswa ndasi wa misafara. Hayini mndru adolewa ya ukaya. Maiti kayilaha watukufu. Hufa kaulaha. Ngao Boulevard National ngodjo djuwa uhima nguhadisi Mnyezi Mngu yahutamani pvala devant public. Ngawe Gamaze, ngawe Place d'Aix, ngawe ndani haho, kutsi mwade, ngawe garini ngowendesao, Mnyezi Mngu ngudjo djuwa hutamani, ngawe harumwa ukumbi ngozino, Mnyezi Mngu ngudjo djuwa hutamani, ngawe msihirini ngoswali, Mnyezi Mngu ngudjo djuwa hutamani, ngawe hawani ngowendo, Mnyezi Mngu ngudjo djuwa hutamani. Karika wanadamu wa uduka na imani. Raziya zembi. Raziya ezidwa. Rarantsi ho djideya. Rarantsi ho pvulana magozi. Rarantsi ye polémique. Rarantsi ho ambilana mbi. Hewe. Hewe. Karika pvo Mngu dju bo wa Komori. Karika pvo Mngu dju. Raomba Mnyezi Mngu yaridjaanlie wandru wadjo ukana imani ne ntsi yahatru. Be solution tsi zidwa ziyi. E solution tsi upvulana sheo. Eza hadja kazitsudjiliya raisi ne gouvernement. Ngazisongo udjiliya maranya simple. Ze roho mbi rilo nizo, Mnyezi Mngu haripvesheya maimamu wa pewu. Watsona hata imani. Ye makalima merilo nao Mnyezi Mngu utsongo ripvinise wakoza unda si watiti. Yesu dua. Mnyezi Mngu yaokowe Komori. Mnyezi Mngu yaokowe Komori. Mnyezi Mngu yavukishe wana wa Komori. Mnyezi Mngu yapvuwe mabaya yalo harumwa entsi ya Komori. Nana yeshe isiwa sha Maore. Mnyezi Mngu yazivukishe. Iyo nde yabidi bo. Hata mpaka ndayapvo. Ntsina zindji za hwamba. Sha ndo mswiba ikao ndo waridjiliya. Ikao sontsi piya hayina mndru ya nkili yahe. La plupart ho wasangizwa mazaki udjufumuo. Wo udiwaza ukaya wowo wakadje, hau wowo ufanyadje. Parce que j'étais, ani, usiku wa djana, tsika ufilme ukumbi wa Tsili Mwapanga. Pvwaka wandru wandeyao dans le commentaire. T'as pas honte, tu rames. T'es con. Ngawe yapvo ngo filme. Na Komori pvwadjiri kafa ya Latwif. Yapvo ntsi filme shuhuli. Ba Komori pvwadjiri kafa lula hatru sontsi pia. Yapvo walo Marseille. Wa préparer madati na harama na izo waziye. Ngarambula na ukasi wanadamu wa pewu. Omidjini hatru ngapvwafa wandru kamdja paro ziya ze ndrongoo izo. Kamdja paro ziya ze shuhuli zilo malaoni hanyu. Nyi udjuwa ufuwa ne wadjomba, na ne makoko, nyi udjuwa hwendeleya. Iyo ketsonesa ka wandru kwatsi harumwa mswiba. Wewe uzamba wakati wadjoka na shuhuli, wallahi kudja. Sha izo piya mana wandru watsokonyo ndzima, ndapvo ukaya ze roho zahatru zifu. C'est vrai, ibidi ruonese o utukivu wakati kaurihundrwa ni kafa, rike nkonyo ndzima. Depuis que tu m'appelles, je suis en direct. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema ya pvukwishiwa Komori. Mnyezi Mungu yarinike maimamu wadjoka na imani ne ntsi yahatru. Wake ya madjedje ntsi za saya, wadodjuwa ya ukaya, hayini zidjo hudja, wandru wadjuhe, wawanile maranya. Wali, depuis que tu m'appelles, je suis en direct. Si je finis, je t'appelle. S'il vous plaît. Yentsi ya Komori ketsina madhwamana. Yentsi ya Komori ketsina wandru walo na imani. Yentsi ya Komori ketsina wandru wa ressentir mahaba ne maranya. Yentsi ya Komori ketsina wandru ikao warifikiriyao. Sha wanadamu piya ikao wadjihantsu ya ukaya wadjoka ubaki harumwa ye duniya inu kwana kaulawa. Ketsina weyi Azali, ha ukaya weyi hakaya hadja, sha wakaya wapvira tsena. Ewa utsi wenyi urifanya mandini, ze taabu za barini, na taabu hama ndizo zodjiri wa Komori, wandru washinda hundra solution. Kapvatsi warifikiriyao. Yapvo mi tsi généraliser piya maraisi. Tsina udja pvanu ni clash Azali waye. Djimhu wangu Razida ikao la haka directeur ho lapitali El Maarouf. Haka harumwa ezi. Est-ce que ze matériaux izo wazifikiri wazitsaha avant? Kwadjazitsaha. Est-ce que wakati wakaya pvo watsaha ze matériaux za wadjo hundrwa ni mashaka? Kwadjazifanya. Yo nde mana mi namba ukaya kapvatsi wandru walo na imani harumwa entsi ya Komori. Harumwa emadhwamana waritrendeya na wanu waritrendeya na wala wakaya, kwatsina hata mahaba ne ntsi ya Komori. Wontsi piya, ze taabu zihundru wa Komori harumwa ze bahari, ze taabu zihundru wa Komori ne makafa, kapvatsi raisi yafanya djwambwa zitolwa kadjafanyishiha ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Woyi Azali Assoumani ne gouvernement ya, ne ze gouvernement zapvira. Est-ce que ngapvo wafanya? Ngwadjihupviya, ngwadjihupviyao, ndawo ne ze famille zahao. Hauziya, Mnyezi Mungu naripvenuliye wananyasi. Insha Allahu namuo, sha wandru kwadoliya uvumbwa hufa. Sha eka katsuwapvenuwa, ba wafu, ridjomba Mnyezi Mungu ba ike nde mapvinda, Mnyezi Mungu naripvenuliye, insha Allahu. Ridje rone wananyasi, riwadzihe liyabidi. Sha iyo radjo handza ndo upvenuha namuo, insha Allah. Mnyezi Mungu Jabbar, hakuwa nde mtukufu, nawambiya owadjiviwao, no wadjiviwa, no direct. Uferesheye, ba juzi huombo dua, mdzadze bani haho, sha Mnyezi Mungu djo urengeze roho, hauka ngamdjo kehenu wakati udjoka urongowa kotsodjo doni deya, udodjuwa ya ukaya hanywa inu sumu. Hanywa inu sumu. Udjuhe uombe dua, djuha, ureme zigelegele. Udjiviwa, wambiye ewandru ndawe, Hauka tsi nde Mayotte kamili. Ye Mayotte wona roho ndjema. Ye Maore wa kweli yena roho ndjema. Yena sentiment. Udjuhe wombe dua. Ureme zigelegele. Ba Komori rifiwa nhondwa ni kafa. Hauka juzi huombo dua huzamba. Hamba ukaya ngamtsudjo ndo fo baharini, ndo hufo baharini bo wa Komori. Sasi rende nhondwa nele kafa. Djuha udjiviwa. Ureme zigelegele. Udjiferesheye. Ndauni wandru waho. Subhanallah. Mnyezi Mngu ngudjo hurengeze roho. Zinu huzamba juzi tsa zinu zidjiri. Sha karina uhombela dua mbi. Ndo hamba Mnyezi Mngu ahurengeze roho. Uke mdzadze mwandza imani. Uke mdzadze mwandza roho nkuu. Ba hukantsi ya ukaya ngofikiri ukaya kuna kauparula ntsi dunia inu. Mimi, Thuram, na idjana ngamdjo hufa. Ngedjilambe mdzadze hama ndoyi, ikao harombela dua mbi juzi, makalima mayi juzi, ikao haina usiku ngombo dua mbi, sha Mnyezi Mngu ngudjo usamihi, yahurengeze harumwa ndzia ndjema, ba ngasi harumwa msiba si wa Komori, rikubali ye dua yaho iswihi, ye dua yaho ikiri. Ba nde izo kauzandza. Subhanallah. Mnyezi Mngu narisamihi, yamsamihi. Haukaya mndru kadombela mwananya dua mbi, ngedjambe mwananya Isilamu. Mndru kadombela mwananya dua mbi, ngedjambe mwananya Isilamu. Sontsi pia ngaridjo hufa. Sontsi pia on va laisser ce bas monde. Ila dalili yaonesa ukaya tsi mpaka mndru yapashe vedette ke Mnyezi Mngu yamrenge. Ngodjo djuwa upasha avion. Ngodjo djuwa yarenge shumbe shahe. Mnyezi Mngu narisamihi si umati wa Mtrume Muhammad. Ya protéger ntsi ya Komori. Eze famille zaho wananyasi Mnyezi Mngu yawanike roho nkuu. Yawavenuwe, insha Allah. Mahala nikao ndo Mnyezi Mngu yawatru ya uhandza Mnyezi Mngu. Mnyezi Mngu yarinike na subra. Ridodjuwa ya ukaya ridja ngaridjo ulawa. Hufa tsi mpaka ulale harumwa shitranda shaho hau uke mwade. Hufa bo mwanadamu tsi mpaka uke irewe. Ngodjo djuwa uke mnono ngami pvanu ngamrongoo. Ndangu ho pvontsi Mnyezi Mngu yantamani. Ya Latwif. Mnyezi Mngu narisamihi. Mnyezi Mngu nahifadhwi ye Maore. Mnyezi Mngu yahifadhwi ye Komori. Mnyezi Mngu yahifadhwi ye population ho ujimlifu wahe masiwa yo mane. Ba hata wariyengao wako urideya. Mnyezi Mngu nawanike hikma na roho nkuu. Ridodjuwa ya ukaya si wananya, si wanadamu Maisilamu. Ridja ngaridjo ulawa, hunu tsi ndo muhatru. Hunu, c'est juste passage. Mnyezi Mngu naripvuwe neze ajali mbi. Yaridjaanlie maimamu wadjo kana mahaba, sha tsi ne maimamu wapvira na wanu walio. Mnyezi Mngu naritolee wo, yarinike wadjo kana mahaba na ntsi, insha Allah. Hata mpaka nde yapvo, ngamtsaho samaha kaitso katsi ndjia nayi, hatsulongwa kalima mbi, parce que je sais que il y a quelqu'un qui va m'insulter, mais il y a Dieu qui voit. Merci beaucoup. Alhamdulillah. Inna lillahi.